Baba, ano Bangla medium ta pori risi de. Ang o Don Bosco hai rok porina muchung kha, dui tala tin tala rok. Class to thang ang teibo rang kwbang nang thanai. Nwng pori da mano ba oro khe nini cherai ni se bobisot nosto wng anw. Nwng je jaga pori ri toni o Bangla o no, a jaga no kaham khe nai pori ridi. Bo teisa pora lai anw. Da to, thang sidi. Da to se dor na de sa tang de. Naran mangla kha buji de. Chwng to tamo ba rang man tongo, chini ba kunu loss kwrwi bwle, nini se thangnai bwle. Pora lai ang thangkha, a somoi no tamo khaina sa. Da. Thani, thani. Borokni tam annual day, annual function, 15 August, tam rok tongbaio, Children Day rok hinwi dress paina nango, muti acting khaidi. Netaji Subhash Chandra Bose wngdi hinwi abo dress paidi. Nwng abo paimang thwi kumu ano. Mama, de, me, ne, de, de. Mama. Ai, mama. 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 Ai, mama. Babu. Ai, ne. Oh, ang phai tongo, aswk gade, aswk gade. Aswk gade. Ai. Hai, Kismot babu sukla. Bek somoi ma tini. Ang bai kam nango. Twi nung no twi. Oh, le lengka hinta. Bwtwi kam rok ba? Chakri ni bagwi? Nono kaisa chakri ridi hinwi samani mo montri rok tam lai tong sido, ang samal khe sakha. Biko kun khobor kwrwi pa 1 bosor, 2 bosor, 5-6 bosor wng thangkha, tak bo kun khobor kwrwi. Tam phai? Vote, vote mana phuru khe sapai na. Do ati ang to nai tongo. Aw. Ang vote naha pano chesta khai tong le. O, ano hiya buino hino do do. Bujikha. Ako nono chakri kaisa swk ri ri mankha ang bo. Srai srai wngkha mo. Male sai tongo. Tam khe nukhung khai thanani. Aw, nini bo. Belai wana o jago ta nwng na, bahai khe nukhung khai thanani bobisoto. Ako nwng bo boyos wng phaikha. Kaitana bordana nango, nini bo logi song nango. Hai da na? Ngai ma basong, nini ma basong to tong na ble, a dara to. Abo to kok no. Aw, abo to nini ma basong le nwng bai koidin tongnai ba na? Salsa to borok thwinai ble. Hwnkhe aphuru khe nini obostha tam wngnai? Obono belai uansukno kwlaio. Maisa nai kwrwng thanai ta aphuru kha. Hwnkhe to logi song khoroksa nang ble. Hwnkhe to chakri rok kaisa swk mankha, hwnkhe to nwng bai khoroksa swk kaijakna phainai ble. Bini jibon banchina bagwi hwnkhe to nono nai thang mano. Dadi, mono bono. Poto pori jaya chakri mana phano hai phano. Group D rok to, peon rok manani to. Abo pora nangya bwle aswk. Hai diba, four class chakri mana aswk phano rikhe wngkha mung ta. Ang khe to sajakno. Tangwi riyang tokha khub chajayano mo chini ADC ni rok bo kunu khobor naiya. Rajya sorkar rok bo khobor naiya. Nono kaisa bebostha khai rinani nango. Boyos khai bwswk wngkha babu nini? 24. 24 da? 24. 25? 24. 24. O, 24, 25 hwnkhe to aw. Aste aste boyos wng phaiya diba, tabukni hoite uansukna bo nang ta. Bwrwi bo maya bujinai. Bwrwi rok khe belai da naikhe ba. Maya kho. Oh, rang naharwi kharpaio. Chalak gwja ta. Nwng chakri se nango tak. Chakri makha hwnkhe. Nono heno kainani bagwi bui phainai. Jaga jomi rok tongna ble. Ham huya tongo. Kwbangma se tongna, nini ma bwswk tong le. Bangya. To phan le tangwi twrwi phan chai thang man ta. Nwng bo chakri gwnang hwnkha. Kheto bo kisa tongo. Aw. Mai bono nangya na? Buino borok. Kamla ri ta. Tamo kok se hinkhe ba belai. Nini babu aswk chakri khaina bwla? Bo khai phano bono asaya ta nwng na, bo koi din tongnai ba? Bono asaya, aw, bole koi din tongnai, bo salsa thwinai se, mo jotono thwinai. Jotono ta. Bono bujinai nango, aw. Kok khai nono chakri se rwna nango tabuk. Chakri rikha. Pori maya. Mung swi maya. Do abo to nangya. Abo wngkha tai. Tip soi kwrwi da tip soi. Cholio, cholio. Chakri man phano bwrwi bo bujinai nango ta. Rang simi lub wngwi phai le wngya na. Nono naithana nangnai amtwi rokno. Ta hwnkhe ma salainai ta, nwngbo sadi, chwngbo ma salainai. Ang bo aswk nini kok rokno buji mansukliya, tamo saka. O buino ayang ayang sanani ang bo. Nini bagwi ta, sabo nono nainai tong, hwnkhe chakri to manthun maya thun, manphan mano. Hai phano jaga jomi tongo, bupha chakri khaio. O, nini dogan bo tongo na? O, hamya khe nwng dogan bo ri mano hwnkhe. Kebo tongkha hwnkhe ba. Kaitorni bagwi do salai manai nai ta ang sawana. Bono sawana chini aro babu khoroksa tongo hinwi. 24 bosor wngkha, bo bupha chakri khaio, jaga jomi tongo, dogan tongo. Kaijaknani nango ta bo tak. Bata bo 5000 mano. Ba, belai kaham do. Bata 5000 ni slai chakri makhai teibo kaham. Hai phano. Bo koi din tongnai hwnkhe nono naina bagwi, nwng bai songsar khai thana bagwi. Khoroksa nango ta, hwnkhe do salai ta. Hwnkhe o chakri se ang khe nangjago do. Do hwnkhe ang bo kisa thanani, talsong ponchayat kisa thana o. Nwng sabai phaiba gari tam auto da? Tom tom. Himwi? Acha hakchal bwrwi phaikha ta. O, nini baba tongo. O dukan da? Dagon phaidi Kismot do. Mele no salai no. Ta wana de. Do, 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 do. Mo dol bai tongmo sose, ebar kamna phuru maya, rang solo pa maya, tam khainani, mo sindin aro thang san manai sinai. Oi, kola sindu phaikha, bahai bini aro thanani chakha. Bahai bo nang mari chakha, nini aro thana hin phaimani, beng thana phai. Yang on ta kam nang phaimani, tam ba sade. Kam nang phaimani, nini yak rogo khe swk rang sorok da mano hin phaimani. Ma khe to mano no, bwswk nang ba. Ego bisi nang ye, 20-25 hajar rok ta, 25 hajar khe wngo. O, phiya ba naha khe sut khe ma rinai. Sut nang nai ta. Tamo sut sara khe rimai rwbo, sut bwswk rok bo, nor le osoni dol bai tongmaio. Boro sut sara mano ne? Da kon sut gwnang khe gwnang phang sto. Maso bwswk nahana bo sari. Maso 1010 taka ri ta. Da kon riwani nang tongho tei ta himba. Aro tonghor hokori. Ang ta bono manle bank o thango thangnai gan ta. Sari rok hapai de. Do hwnkhe sari ni nogo phaisio ra. Do ko. Oi, khna kha de. Bank boi joma ri phiri phiya, olo nwng rang riya nwng thakai na habai. Twi pheno. Oh, nini man sa gari man ni hingari. Ma. Tamo, i baba nungbo. Tamo nwng daily no bono phungo khaino school rohorliya, phone phan buji maliya, tamo wngkha. School ajkal tei rohorliya, bon tabuk English medium o se admission khari sinai. Boro rang ma khasa nwng. Abo ulo swngno no, taga se sema nangya. Do kon bo tikhai khaiwi nai thalai siri ta. Hindi. Thok sakha, ang khe tabuk le English medium o porikha. Nurse, iko rang twi theke fees ni rok. Mano, boarding khaisina oro no? Norok khaisinai. Nono ba ang kaham ni bagwi se samani, no bahai buji ang tong no. Nini receipt copy. Nono ta admission to wngkha. Hwnkhe tabuk oro counter o habwi bini dress, juta, moja, hwnkhe bag rok jotono paitwi langbai sidi je nangmani. Dak gasa tharkya. Di. Mo tak tam khanya di. Dara, ri sunai phaima ta? Oh, chairman sibla, asuk de. Asuk re de. Obo sukka, ano suk rohori ta. Nin tam sumno ba? O ko. Kita misai ri. Isi thangka terai ni. Ri kuphur. Ri kuphur da. Ri kap dole. Apni rong ta khai ne. Khitari homai de chairman te te. Nang apni rong sukri tong. Sorkar borok te te. Oh, ta ma kok dara. Chairman sengla. Abo wnglai do. Mono sumna phaio dara. Mono sumna phaio. Mo cherai ni. Chairman sengla le khitar homai ta. Ina bolai kha dara. Sorkar borok twi de mutwi rok no ri sukri na hin twi phai. Oh, sorkar borok khai ba. Nong thani ba. Kisi kya di ba sorkar khai ba. Oh, dara nong thani ba rang apus blei. Apus ya. Sorkar ni borok rong thani rang apus. Sab sa no chairman no. Bathroom sijak ko. Mo kam bo sara din mwtwi khai sublai ma tong lai kha chwng bo iko. Sumani ta. Subya khai kam ma khai khai tam bai income khaina la. Abo to atwi no. Hei rang puisa iko nok kha hai chairman rok hwnkhe ba. Apusta, atwi rokno sumna nangya. Chairman khai rwan taklai. Nwng bwsai ni khai. Tam he. Abo chwngno vote diglak bole buibo. Atwi khe batwi hwnkha. Chwngno ya, bwsai ni ta. Chwngle ri suknai rok ba. Hai ri sukmani kong ni mari ri ri ta vote ni jaga. Abo no chairman no rikha hwnkhe ba cha suk ta. Daol ma salai nai ta. Dago ri sumna phalna ri kok salai na beng beng ta sadi bara. Do kon de sumna hwnkhe. Dal paika de, kon paika de. Paika na. Tabuk muktam khwtwng se pai thanga to ode. Khwtwng da gana. Dara ni chere rok khai khorok bwswk. Khoroksa se ble. Khoroksa. Tam khoroksa rok se. Khoroksa bo. Bo tang kolom khe. O yang phadi khe yang, yang tesa no nangan nobar yang phadi. Ei, or tesa nan nango. Oi kunang tong la. Tam khoroksa rok abo khoroknwi khoroktham khai di ta. Nini khai? Ani de, ani bo khoroksa nte. Mo tabuk joto ni se khoroksa khoroknwi mang cherai. Ulo borok ni bwsa rok khai, "O kaka, o yong, o pi," toi hina se tong la kha ble. Nini bo khoroksa, ani bo khoroksa, bo khai sap bai. A bini asin busu rok khai sap bai tong la ulo. Kaka toi ma ba se ma hing la kha ble. O problem no. Hingkai o wansuk kala tangwi cherai khoroksa khaina kwlai kha tabuk borok rok. Khoroksa khaimani karon hwnkhe rang puisa rok kwrwini bagwino chwng khoroksa rok ma khailaio. Chwng ri subile bwswk aji manba. Aboni bagwi no chwng khoroksa rok ma khailai kha iko. Bui ahai chakri rok bo marakliya hwnkhe, abaino iko porasona rok khaina bo rang puisa kwrwi hwnkhe khaimaya wngkha ta iko. Abo to tak tamni sasinan ta. Do nwng se koba chakri kwrwi, chakri gwnang rok nok rogo bo nuk le. Khoroksa khoroknwi khaio. Chakri dusri tahainane. Asole tam sanani tabukni je system, tabukni je system o sorkarni se kisa chaya tongna. Borok jodi kaham khai, bongni sorkarni school o, government school o sikha dikha kaham khai kha hwnkhe chwng tei private school o twlang kha mung ba. O private school phaima bagwi to chini puisa nang le tabuk. Nang le. Borok bo private school hai class 1 ni simi computer, bigyan, science tongnai, computer tongnai. Nini kwbangma curriculum tong le school o to pori rwmani bising bising khela dula tongo, tei tam tam activity tongo, social activity, atwi rok khaikha khe chwng bo oro pori rwkhamo. Borok posu hache khaiya. Abo bagwi chwng private school o ma thang le. Chwng private school o thangmani karon abo chwng buino pori tongma nugwi chwng khe tangkhe pori rwya tongnai ba na. Chwng porina muchung le. Chwng khe porina muchung ya diba, chini cherai bo kaham wngthok. Mo chini mo government wngna asol. Borok o private school tuya hwnkhe no wngkha. Tuya oi bongni school, government school no bo kaham khaikha hwnkhe. Chwng khe tei private school thana ba. Do, kone kok. Government school to do phwrwngliya no. Tei le borok a private school no khe borok teisa chance doha ba bong rajyo o, bong sorkar o ba bongni desh o pa hinma kha, chini Tripura rajyo pa hinma kha. Hwnkhe chwng bo nuklai nuklai rang kwrwi wngwi no to bwsa khoroksa phang khaiwi porina muchung kha ta. Ati ada dara. Hwnkhe chairman ma bo nini mo sok bai kha. Oh, sok bai kha na? Sok bai kha. Hwnkhe tei kaisa kok sana kwlai o do. Sadi. Tabuk porina bagwi chwng nwng bo khoroksa, ang bo khoroknwi. Cherai khaimani bagwi do chak chini Tiprasa borok komi tongkha phiya. Komi tongkha. Komi tongkha, nwng khel khai naidi. Komi jak no. Tak bihik bwsai kaijak khe khoroknwi kwlang khe bihikni bodla tei khoroksa, buphani bodla tei khoroksa, khoroknwi kwlang thangmano. Khoroknwi kwlang thangmano. Kogo hwnkhe char panch jon kwlang ma khai sao. Nini khoroknwi ni tei char jon hwnkhe se borok bangna bwle. Ta khe khoroknwi kaijak kha, khoroksa achari kwlang kha. Achari kwlang kha. Hwnkhe chini Tiprasa borok khe komi kha. Komi kha. Komi kha na bwle. Ei, dara bo thik sao. 50% to tongliya na. Hwnkhe tongliya na. Dara do, chwng tak sai kharmai kok hai. Ang kok khe mati si borok. Ang ba nini bai se kaijak lai kha. Nini se bwsa masa hwnkha 50% ya. 50% ta, hwnkhe borok komi thaya da. Abo dara buji kha. Abono no ano ko Nagendra doctor, chini borok bwrwini. Bwsa khe yaphari kha, watha bai chakri jago no. Bo ano sao bwsa masa, hwnkhe masa tangwi hinwi swngo. Jaga bwswk bang, kila to tong, kheto to tong, to tong hwnwi. Mak tham jotoi khaidi sao. Iya bang bai khaidi sao. Atino sao, atino niyomo khe. Hwnkhe tak tei kubuni bosong rok phatan phainai, borok khe phatar rok ni phaio do. Phatar ni phaio. Hwnkhe bo khe bangchai tongo chini slai. Chini slai. Hwnkhe chwng le phatar bo phaio ble. Amtwi problem hwnkhe. Sadi dara. Bo tam sa, apha dikha, bo bini kok tamo ang siya. Apha dikha masa tei bo ta khai tong. Masa ni bising se, joto phano thang ang khai. Tam khaina nang. Abono nangma khe kok no khlaio. Abo, abo nangma kok no. Ati khai nango, aboni chini borok komi tongo, komi tongo. Tin jona. Tin char jona na swnam. Ekta abo chwng tak tang khaimaya ba. Ha, chwng khaimaya, nini khe gabi. Do, dara dina bo gabi kok kubui. Chwng khaina muchung bo kharai ga. Chini sikha bebostha chini Tripura sorkar no. Hai bo bini government o kaham khe khaiya hwnkhe chwng private school ma porinai ble. Ma pori. Bui bo pori tongo hwnkhe bui kotor kolok hwnkhe nwng bo wngna muchungo. Wngna muchungo. Hwnkhe no rang nango, hwnkhe rang borom phaina ba. Rang borom phaina ba. Ha, agile burung burung. Ha, cherai asai khe bibi bwta song pusi mangse. Bo bo nani swnang ya. Hwnkhe, hwnkhe, hwnkhe a yong song rok khe ku gwnang gwnang kotor kotor diba. Sol dorop tongwi bwsarok tak joto lala. Jotono chakri bakri khai tongwi ble. Khai tongwi ble. Hwnkhe chwng khe tak o sikha bebostha, sikha bebostha hamya wngwi no. Abo Aw, ta haino haino nwng nini bwsano bo tola tonna muchung ya ble? Muchung ya ble. Aw, tei tam sasinani. Abo no iko. Ei, tam khe private school bai government school bobo ham hai aro boi rok baksa song tam hamna hamya. Do dara ko nini phone phaikha. Ang bo thangkha do. Bwswk kha dara? Bwswk kha? 50 taka swng. 50 taka swng na? Hamla abono. Doha kon kai malai do dara. Thangkha. Iko omorok pori tong di, por di. Mo baba tamswk le suko. Phayang ta le tokna. O, porna chungo. Eko bag rok, bri kwtal, juta kwtal, boi kwtal, joto twi hibika, tai kwtal rok. O, bag kwtal, tai kwtal rok, juta kwtal rok twi hika baba. Dress kwtal rok tukha. O, twi botol bo naithok suko. Kati kwbangma tongo. O, mo shirt khe teibo naithok suko mana. Sum naikhe ri ojono shirt. Hello. Are kun jamla kwrwi. 5 lakh kom kha yakarmaya. 5 lakh nango. Dako. Tapsa, tam 5 lakh ni kom hwnkhe wngya sai tongsa. Are nwng abo ulo saimano. Je abo tham tham bui rok khaino. Sari ta ano bo. Are ulo khnaono. Norok bui rok khaino je abo tham thabe kam subruna mang. Ulo khnaono jitno thani chere jari chumui kha naji phari. Wa, dere je khebi chokho ble, babu lu ba. Bo amo tini khus khukliya po, amo chumui thuna pong, khna kha school thasina pong. Oh. Oh, Saslang! Saslang! Samni hindu ble. Sapsa. Sabo sabo, oi! Nwng da? Ha? Nwng da? Nijini bihik bwsa twi oro ara. Baga bo yang khai. Bo tini ta phiyok de. Bo se naila na. Ani bwsano kidnap khai. Bor khai aram khe tong tongo. Ang nono poti khai riya bono. Sayani mano tamo se ano porisu na khasa. Ang khaya ble. Ha? Nwng khayo, ang bwsa tak nogo. Oh, ang khayo. Tabuk sui na nwng nwng. Hey, bro. Oh, dekho. Romni, romni, twi di, twi di, bo twi di. Dekho, ang khayo. Twi di, twi di, twi di. Anda babu ni baba no boro talang thaka nagina. Chairman no kosma thana sikang. Are. Oi, darka bo, tamo ang nogo toni khala bono nukha bo. Ha? Thana tlange tlange bono sungdei, bungdei, suprak dei, bono tonan bwsla no. Abo wngya kho. Abo thana rok tlang thangkhe bejal wng thanai. Kubui kok swngkhe swngkhe oro no pailaima cha ble. Ani dongno ba. Hwnkhe ridek swprak dek. Ani risi ridek or kubui kok bor chek bono nai. Ang bwsla tam kha tongkha bo naila. Ha, ani khe tam nang. Koti sur na ha. Ang kun khaya. Ha khai khaya, oi darka bo swprak di. Hai, khajak si bwla ha. Tam bono khai toni khasa. Khaiya, amtwi borok sitra no khana nango. Bujai bai si. Abo dukhu da mankha. Maya, maya. Mole tam police ya hai wngtokha. O bagan bazaro mungsuk kogwi phal phal lai nang sol tong da. Bus na hari pura police mangkha tamo. Abi no. Tam phutu bul thala ha, bising bising phutu ho. Ha, mangsu to action nabla. Boro toni sare an bwsla no. Ha? Naila? Sido ni chera ri am simi bela kunu khaya bele. Bala kitni ro khai mone. Hai, kam se boro baba khala. Hai, babu number thang toila. Ang football si thang wa. Hai re, nogo phai da football thang to. Eh. Ang khele kamai thang to, nogo be, nogo be. Ha. Tamsa, chairman babu, ikno sla ba. Taksi football rok thwngwi nok hap thang lala. Ako yang le boti khe hini jolda kono song gan bwsla bo doi nogo sokre hingkai. Ang khe wana ya diba? Are nwng bo cherwi no aro sara nang le aswk bono nogo habwi porishrom khe bumani tak tak nai. Do do map khairi sida ko ani chale da ko. Yong ro sida ko biti berai ro ang puisa ro wana. Do je naman boti khena khe khai pai ro nusla no. Kharok ta twi sidi. Ei khengdi khengdi. Tabo bithi pairiya khe chairman babu no. Nwng swng budi o chairman wng tongna bwle. Himde no khuluk di. Te budi lama no bono. Tingna kok ya bwle norok. Do ako. Tabuk sabo tamo sa khe khna kha. Khna kha ako kisa samung lai gari thane. Do. O nwng pasla pasla khini taya kadi rok hin sai tongma khai. Ang tamsa ang cherai se thokna hin tongra no. Thur kobor aba ana ayango o jaga kisa tongmani se ang phalna hin salai bwle. Baba, ang tei English medium o poriliya, Bangla medium o no porisinai. Baba, nwng bujakmani rangni bagwi ang onek kosto nangjakha. Ang chakri kotor khaiwi norokno phunuknai, hinkhe ang tei English medium o poriliya. O, mo manda rok bo thang tongma bwrwi khe aswk chaiman hwno. Mo bwchwlwi se gilama mankha ya da. Ta bwchwlwi se totong kho bwchwlwi mo. Tamo khaisa manthai? Hai pung iko manda chajak abono bwchwlwi kisa ma marino hwnwi ekhlai tongo. Tam bwtwi ba? Nono kisa najuk phaimani kam nangwi. Iko ekdom aje rang kam tokha kisa rang solok rida mano. Rang solok? Bwswk rok nang ba? Iko bisi 4-5 hajar nangma ta. 4-5 hajar? Nwng ano 4-5 hajar tongo hinwi uansuk? Ma, 100-200 hwnkhe le rimang khamu. 4-5 hajar rok maya, ang se nukya de. E thaibung bwchwlwi se phalna hinwi thaibung ekhlai ma tongmani. Maya maya kwrwi ani thani. Dokon kwswk kwrwi hwnkhe tang hinla. Nwng step kwrwi tong kha thaka ko. Doko, abo nini cherai de. O borok joljak kha ta. Borok joljak thaka ta iko kok kuk saliya. Akon ani thani khe boron rang tongnai hwno, rang khai buphang bulai de, ahain khak tongmano je.